Basi kanyok aitodorrop, kanyok aitodorrop oleng, kajo ashe oleng. Nayieu ake naomon intomonok oldala le kutuk oip onena kulie naaboitare tele turrur amu ketii pookin, aomon ajo entooshoki orkansolai Ole Kuoku Enkai. Amu esipa ninye laatusuja tena naaliki nainosaki ore enkolong natigile entariki naatolikio, neeku kajo nanu ore paatii ene aatonyua aitabau, etii ake irkulie kitoip kumok laateyieitie nainosakitia ena nairukoki pookin. Kajo ashe oleng, kimayian Olaitoriani, nemayian lelo payiani apa pookin laetuo ayiaya amu etii irkumok laetuo ayiaya tenkaraki ena siai. Ore apa painosakini ena naning anaa entoki nanare, naning ajo ore esiai niasitata naa kenare nibung'i intae inkaik, neretokini intae amu ore inkera naa nkunaang' pookin. Naa kiomon ake Olaitoriani metaa ore ade esiai nikias naa kelo aaku emayianata te nena kera pookin duo naipotoki. Kijo metamayiana Olaitoriani neidimie ina kisuma, neitayu intoyie oo layiok taisere loisiligayu tele osho amu keidimayu. Ore taa naaji paatejo ore esirai naa enkolong natadoyie amu kaata duo nkumok nanatajo taata kake etadoyie naa enkolong. Nisul amu kayiolo nanu ore olosho loldala le kutuk tenaitashe tene netiu anaa enaitashe tolosho lorkaputiei. Olosho ele layiolo, iltung'anak latamoo osim lenye, iltung'anak laa tenaing'or ende wueji najo ole Murianki elde, najo ole Ntisha elde, najo likae ake amu kayiolo mpaka nkarn enye, naa nejia etiu intomonok. Kajo doi nanu ore tooltung'anak oitashe aing'oru olorika le gavana, penyo netii likae oidim ataa keyiolo olosho loltana le kutuk naaji paanyanyukie. Penyo netii. Natamoo nanu eramatare olosho loldala le kutuk. Natamoo nanyor naa iltung'anak latang'uarra oltonei lenye. Amu ore olosho loldala le kutuk tooltung'anak lemeyiolo naa iltung'anak oleng sidan oonyor eramatare enye. Entoki nabo nayiolo nanu. Ayiolo nanu ajo iarara anaa iltimito tene. Kake ore adake pee eidip siasa nepuo olosho loldala le kutuk eramatare pookin tenebo. Emesipa? Naa teningus oltung'ani loldala le kutuk oi etii enetii, nikibaiki olosho pookin. Kayiolo nanu ina. Neeku kajo doi nanu mening'u irkulie eramatare inyi naa paalang'. Ore olosho loldala le kutuk naa iltung'anak ata dii ninye naaji anaa olosho kiti, iltung'anak oibung'ita eramatare enye akurraki. Naa kibala doi tooltirenito. Irara ake iloing'ok neiting. Naa kajito ake nanu metamayiana ntae Olaitoriani, ore duo naaji enang'uar naaji te nanu, anata naaji ime ena ward naabo igirara aaorro. Keyieu naaji naa iyatata woodi naikash. Kake kisho ake ntae Olaitoriani. Kake ore enaduo kiguana natejoki tene hoo mayieu najing'aki enoltiren looldala le kutuk. Mayieu najing'aki amu maata kura ene wuei. Emesipa? Kagira nanu alotu aomonisho naa kaomon oltung'ani le Ntaati, naomon oltung'ani lo Leloisa, naomon oltung'ani lo Lekombe, naomon ake nelikae pookin otii lelo timito. Neeku maata ninye naaji oltung'ani layieu naikwarusa tene. Kake ketii taa dii naaji naa ining ake ajo kesipa. Emesipa? Amaa dii enejo olayiok keteleja apa iyiook olayioni ilarin oota esiana, emetejoki apa teleja apa olayioni nidooyo? Naa kidimayu naa piingil alejisho eniare. Majito taa nejia amu kagira aomon oleng kulo tung'anak le Ntaati maishoo kura. Kake ekening'uni sidai esipata. Ore naarri teneton naaji entonata oorpayiani naa kelimu keoruni taa daake oltung'ani emonkoi oota emonkoi nelimuni oloota esipata. Emesipa? Neeku ore taa duo naaji nanu enoshi kata aata kura naishooyo, nemalamita taa naaji naboisho. Enoshi kata aata kura naishooyo paa maata. Kara ake enkaomononi nagira aomonu kura sinanu anaa irkulie pookin. Egira aaning'uno? Hoo nayiolo ajo ore apake duo torkitaunei nijo mikilama apake wele tim lole Loisapa naa mikilama oloo Joshua. Ijo dii kira apake nabo. Etii taa ade lalo asujaki inkang'itie taata lotii endaalo le Lenku kake meeta enepuo. Amu enye oltung'ani lijo ele chifui apa ele kijanai loosilale Gideon. Amaa Gideon masujaki adake mayiolo ake nanu ajo kai elo ilo. Neeku kajo ashe oleng. Kajito kayiolo eramatare ele osho naa kayiolo ajo irara iltung'anak ooramatayu. Naa ina paa tenaipoti tele osho naa kitu taa ajoyio naa majoyio ake taisere. Kaigiligili tele osho. Atii doi apa aelong kanisa tenewueji ake toosajiloni aoshoki harambee. Atii apa aelong ake ende wueji karibu enda stage tenewueji emasho olaranyani oji Ole Sayialel. Neton ake alotu eramatare ele osho metaa mee enedukuya neme ninye enemusho. Najo inji tekuna nai kumok naatejoki amu eimakaki taa dii nkumok. Kake ayieu najo ore ake ninye esiai naihusu county ifaa naa kakining'u taa dii iyie. Ekining'u iyie pii amu mpaka ake sipa ajo kinare teniata enashe. Naa ikining'u iyie tenirrip ena kurma niata. Kake ore adake te musho sidai tenikijo amaa olosho kwa ujumla kai egira aikunari? Amaa eramatare e county kwa ujumla kai egira aikunari? Ishiritae apa aelong tene te Kajiado te sipitali. Naa ore ninye entoki naing'asie amaa duo iltung'anak oishirita naa 750 elakitae. Eneme ninye kilakita house girl enoshi nikiata tooltirenito. Majo dii tenakata ketii house girl nalakitae chini oo 10. Ore kulo tung'anak naa nena 7 ninye transport, ninye enkaji, ninye ositima, ninye enkare. Nintoki aaku nilaikino atalaaki enaduo kiti enye. Amaa doi ilpekuti melaki intae iropiyiani zaidi e nena? Ore kulo tung'anak naa ninche oorito sipitali, ninche oibung'ita isargeta, ninche oibung'ita ilchafui pookin otii enakop. Nelaikino orgavanai atotona aipanga eramatare e county. Sore taa amu etejoki duo tenewueji peyie mikisukenya naa maisukenya oltung'ani kake amaa orkiyioi likitodua emikilimu netijing'a ntiivini naa e Kenya musima. Neeku kagira ake ainosu. Enkae, kitodua enapa olong kata intomonok ishirita tende te Makat, te Shombole. Amajo sii doi entoki naipang'unye intomonok metedia olarikoni otii nkishu, mijo doi entoki nalelek amu ore ajo nanu itodua pookin ina clip oontomonok itamanari emorisho nedek oleleku naa kitushul inaanyor Yeso. Ore duo amu maitiu ng'ole nanu aimunye enkutuk naatejo nena tomonok kake eyi taa dii ajoki olelenku mikirowuajaki amu etii oshi enkolong natamoro ninye nanu. Neeku kidolta ntokitin nemegira aishiari teramatare e county. Ore enkae peyie atum aipotu iropiyiani. Ore tenakata iloshon olosho lijo loldala le kutuk kitodua amu ipa kesipa taa doi ebaiki ninye nelotu oleleku neoshoki nkwayai inkarambeni nebaiki neyau iropiyiani sii ninye ene. Kake eji ore olarikoni limikincho eseriani metii duo entoki nalang te maisha eseriani. Meetae. Naa ore tangu peejing'u oleleku nkishu igorie nkishu igorie nkishu enkata ake naa ikisaita nikidotu nkujit aasai aajoki tapala oliosoi wenkolong nasaitai aajoki tapala engineer wenkolong nasaitai aajoki sijui tapala ng'ae neeku duo oltung'ani lolarrabal ake lesiarake lesiaraka anaake eme enaikash doi ninye enipukoo niata eseriani. Egira aaning'uno? Etii ntokitin naagol. Etejo naaji orpastai tenewueji pee ihubiri. Etejo naaji orpastai mataa iltung'anak lenyorrata. Netisipa taa doi. Naa ikinyok naaji amu ekiara dii ake aomonu kura kake kelo ninye olaitoriani agel. Nelo olaitoriani aishoru amu ninye nawal. Neeku mirriki ninye naaji iyiook kura. Kake elee etii oltung'ani sapuk enkalano. Ore enapa olong kata kipuo aoshoki Ole Sakuda harambee, harambee oltamueyiai. Neing'oling'ol ake iyiook oltung'ani omataor harambee nijo ena metaa keoshito harambee tene, nikijo maishoo ele payian meidipa harambee enye peyie kintoki aosh enaang'. Paa amaa ina ketii enyorrata loo Maasai? Olarikoni musima le county laa ninye dii ogira atonie olorika tenakata naa kejo tolchani lijo ele, ii kajoki team Lenku. Keetae team Lenku, amaa kulo Maasai pookin mee linonok? Olikitegelua oleitu kigelu. Maidim aitasho tenakata tolosho lorkaputiei ii najo kajoki team Peris. Ore orkaputiei nilo ategelu oleitu, etaa lainei pookin amu nanu naa embungei enye ena olong. Egira aaning'uno? Ore apa ai elong det ake pastor, amu kenare nipuopuo aomonoki ele tung'ani. Ore apa ai elong ake tende wueji te Sultan, te kanisa oltung'ani oji Oleita. Shomo ake neinepu eewuo ninye ele onyorrie lorkeek onyokie oji Ole Meja. Naa oltung'ani ninye oomoni leton aa kegira aitoomonoo kewon. Nejo ji majing kanisa etii olemeja. Keetae kanisa naji ntau fulani paatum nanu atijing'a? Paa kore naa osotua ogirae aajoki iyiook lo Maasai. Amu esipa taa dii kiyieu naaji osotua kake ore oltung'ani alani woltung'ani ogogong naa keetae naa kelaikinoi. Egira aaning'uno? Eji kitejo taa dii kiramatishore olilenkuai kitalaikinote. Kayiolo dii nanu ajo ketii apa olekogua looyautua ketalaikinote. Etii Eli looyautua ketalaikinote. Kajo kaidim aikenu tenakata ore tenakata iltung'anak pookin oorita ele lenku ninche ng'ole ooyautua ole lenku. Ketii dii apa sininye Katoo looyautua ketalaikinote. Ejo ng'ole nanu natang'amayie Katoo te bunge naajoki Peris amu kajo apa peekitum aiguanata inakata. Najoki kanyoo dii idolta? Nejo kaalani oltung'ani. Najoki paa kanyoo kias? Nejo eton mikiata iyiook oltung'ani loloitokitoki, mikiata oltung'ani loloitokitoki oinyototo arruesh ele tung'ani, nchoo elo aar enkalano enye. Kajo etotona Katoo ang'irio ometodua ajo mekure ing'iriayu. Egira aaning'uno? Neeku tenikijo ituriate nkishu, naa oltung'ani otii olorika loituria nkishu Nimikindimu enkituria amu kira olosho kiti onare naaji niguana nepuo eramatare tenebo. Naa isidai ake enening'uni iyiook tenikijo mekiarita olelenku amu eikiba kaalani. Meidimu ele orika oibung'ita. Amaa tenakata ena Kajiado tene naa ninye town naata oldala le kutuk naa ninye eeta ildamat. Amaa doi tenakata amu iyiololo muain pookin e Kajiado town. Inoshi ropiyiani osokoni egira aning'uno majito dii ntokitin nemetii kibala amu ore naaji teneigeri irkaputiei te Kitengela nenare neigeri ildala le kutuk te Kajiado town nenare neigeri iloitokitok toloitokitok nenare neigeri sininche lekua te Ngong. Egira aning'uno kake metii oltung'ani lemeeta esajati enye ata ening'ua olosho kiti. Naa kanyoo agira ajoki intae? Nanu dii ake entomononi naidim ayeu aitorisio ntae pookin. Nanu ake entomononi naidim aitorisio. Amu ore oshiake toltiren, entomononi ake naidim aitorisio nkera. Naa ninye nemeisho enkerai nabo metupuku eji peirony Enkai peyie etum enkae ainoto enkurma. Egira aning'uno? Naa esipa, kaning'ito taa doi naaji nkirorot olele nkokua, nisipita, naning'ito naa Eli, nisipitata, metii dii olemesipita. Metii olemesipita kake ore oshi sininche nkishu teneramati naa kelo ake neji ore ena kiteng manyaaki aing'or enkaji ena kiteng amu megira aitobirunye nikajae? Nikajae? Netaruni. Emesipa? Kindipa taa doi aishoo ilalashera lang, irpayiani lang, ilayiok lang amu amaa doi ng'ole orgavanai le dukuya Eme orpayian? Yia. Orgavanai liare? Eme orpayian? Emesidai dii enitokini iyie aibelekeny ina. Neeku kajito doi nanu enyaakini dii taata aibelekenya amu ore ake ninye ng'ole paisho orkakutiei itu eshukokino esirai. Egira aning'uno. Nayieu najoki Olole Nkokua amu oltung'ani lanyor oleng naa kitubulutua tenebo naa kayiolo doi ajo olaiguanani amu olayiolo olaiguanani apa. Agira ajoki kaning'ito taa dii enijito nanyor Jeremia lai oleng. Kake etii ntokitin naamit naa nijito. Amu esipa itiaka apa iyiook ole Sankori, inyaaka ajoki iyiook ole Lenku, inyaaka ajoki iyiook adolta sii doi taata eniyieu ning'orie naa elukunya. Nayieu nanu najoki amaa doi amu itejo naaji maidim amu eng'oki tenashuk inkayiok anaake. Naibung'aki amu aibung'aka apa tenda nkae kata naigil ake aibung'aki nemidimayu taata paashuk nkayiok. Naa ina naajoki amu esipa taadii amu keetae kuna pookin. Amaa taa amu ee ore ng'ole olenkedi enye naa ena mua, ore ole lenku naa ena naa ninye ake sininye. Ore ele liyieu naa ninye ake sininye. Indim doi iyie atejo ore ena kitoipi nabo natii atua kulo tung'anak adany enkong'u ena nabo peyie epuku peyie itum atang'oro kuldo. Iya, amaa oshi ninye enenya ilkimojik enkima emisaru linonok? Kang'ae doi olenkokua tiatua lelo tung'anak mee Peris? Nanu doi enolenkokua. Egira aaning'uno? Neeku kayieu naaliki enatii ene. Neisul amu itu oshi nanu aany enkiguana e kulo lewa. Kaipotuo doi oshi kulo lewa enkiguana ketanyaita eponu. Ore enkata e dukuya naatii ake amu ainosaka yie atang'amayie kata te bunge. Ore eniare atang'amayie ole Nkedienye ajoki enyito doi emairoro naa ata Nkedienye naa intashe dii apa toliki iyiook pee kinyiototo aang'or iyie amu king'orito ng'ole akeyie. Atang'amayie Memusi naajoki Memusi Peris ore ake nanu oltung'ani obo lang'or ele loitayu olelenku. Nejo nanu atiaka Memusi ele ake nanu oitayu olelenku ang'or. Neeku etii ake oshi kulo payiani pookin emaiguanata. Kajo nanu nedoli enkata naa iyie ado neureini olelenku. Nainyototo ajoki Irmaasai mee sidai ele tung'ani amu eewuo aorrior iyiook enoo nkajijik, eewuo aorrior iyiook sijui imuain naaje, nelo oing'oling'oli tolorere. Nelo oishirita nkishu ang toloirien, neldo iltung'anak lodo kilani oishirita te makat. Najoki enyito loonyor Enkai emaiguanata. Paa ore enoshi kata ai declare naidipa ai declare, naipoto oltim lai toolkaputiei neji Peris Kiruko, maapiti te nkeju nabo, naipot erikore olkuma oolkaputiei niruki neji Peris Kiruko, maape te nkeju nabo, naipot ilpastani pookin le Kajiado East, Neji Peris Kiruko, kitoomonokitio iyie Enkai, kitubukokitio iyie eilata, maape te nkeju nabo. Aijo nkishu olkaputi narook naateyiang'aki nkolong'i naara esiana, naitoki ashuk taisere nanu esiadi. Meidimayu, meidimayu. Shomo mbung'a lewa niyau obo. Shomo mbung'a niyau obo peyie kikudaki aaku okuni amu tenaa keiruk naaji neponu naaku deputy natomonok amu memakwa sii doi ninche iyiook enkolong nikitonie olorika. Memakwa. Egira aaning'uno? Memakwa. Amu iyiook naidim aitushula kulo oshon pookin, olosho kiti olosho sapuk nikincho haki enye. Naa kibala eramatare ai amu amaa doi tenakata ele baribara le Kajiado Orok ijoijo doi kelelek olarikoni oyau? Eme nanu nayawua, paa kitu eeku ole faida tolosho lolkaputiei mpaka loldala le kutuk. Kebaa biasharani tenakata natii ele baribara? Paa kidimayu doi ena naa pooki enaas ole Lenku naa peesot inkera te kirio, tenkiti kirio nabo, neji aisho esiai badala nabolie enkop nepiki neboli irbaribarani, neyauni nkariak, neyauni isitimani. Nitobiri biashara oo nkishu, niboori nkishu naing'ua Tanzania pee king'uraa naa kilepu biashara amu enetum doi ole Mudianga biashara enye kitoki alo aing'oru esiai, ama enetum olikae biashara enye kitoki aing'oru esiai. Oltung'ani oota nduat eyieuni ilo Maasai. Egira aning'uno? Kake ore amu mee ena ake enkolong nikitum anaa taata, kayieu nanu naitanap ololenkokua, shomo doi duo nosie enkiguana kuldo. Niyau amu amaa naa nanu naabo natii atua kulo tung'anak kidimayu dii piimbung entomononi nabo natii ninye atua lelo tung'anak? Ayiaa! Nayieu najoki ore taa dii apake tenkata ole Nkaisserri kitiakitia enakirara olosho loldala le kutuk Peris tushukoyu amu eton kiata general eton ira kiti amaa taata ilarin 10 oishari itu kenya ebulu. Iya! Neeku kajito nanu ore amu kitushuko apa tenkata e general mikishukushuku taata. Enchooki materewa ole Lenku le Nkisima asubuhi. Sawa sawa? Asubuhi. Amu nanu ake nalotu aibung kulo murran naitoris naramat pookin. Egira aaning'uno? Ekitii tenebo?